Иахьа имшира азгәеиҭоит археолог, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Аркади Џьапуа. Аркади Иван-иԥа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи напхгара аиҭоижьҭеи абар 13 шықәса ҵуеит. Иахьа имшира шакәугьы аҵарауаҩ иусура аҭыԥ аҿы дыҟоуп, имшира иколлегацәа рыгәҭаны иазгәеиҭоит. Аиубилиар адныҳәаларақәа идикылоит. Акультура аминистр Гәдиса Агрба аҵарауаҩ ииубилеи идиныҳәалеит. Уи изеиӷьеишьеит ԥхьаҟатәи иусураҿы ақәҿиара дуқәа. Шәалагала даара ирацәоуп аԥсуа культуреи ҳдоуҳатә ҭынхеи аиқәырхара азыҳәан иҟашәҵаз шәыԥсҭазаара аҟны даара пату ақәаҳҵоит, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, шәара шәколлектив, лымкаала шәара шәахьыҟазаалакгьы, шәызҿызаалакгьы аманшәалара шәыцзааит. Аҭоурыхтә ҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Аркади Иван-иԥа Џьопуа иԥсҭазаара зегьы аҭоурыхи археологиеи ирзикит. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аҵарауаҩ дрылахәын археологиатә експедициақәа жәпакы: Тамшьтәи, Бамборатәи, Мгәыӡырхәатәи, Ҷлоутәи, Аҷандаратәи уҳәа Аԥсны ахы аҵыхәа зехьынџьара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҟны еизгоуп аԥсуа археологцәа ирыԥшаахьоу аҭоурыхтә ҵакы змоу амаҭәарқәа. Араҟа иҟоуп хаҭала Аркади Иван-иԥа иԥшаамҭақәагьы. Иарбан ԥшаароу еиҳарак аҭҵаарадырратә ҵакы змоу шәара шәзыҳәа Аркади Иван-иԥа иаҳҭаз азҵаара аҭак абас иҟаиҵеит. Гагратәи анышәынҭраҿы иҳаԥшааит сҩызцәа хазынақәа, иахьа зыдунеи зыԥсаххьоу Тимур Семион-иԥа Бжьаниа аԥхьа дгыланы, нас ҳаҩызцәа, ҳгәыԥ Вадим Виктор-иԥа, ҳаиҳабы, ҳарҵаҩы иеизигаз ҳгәыԥ зегьы ҳнеидгыланы еицаҳжыз аус ауп, абас еиԥш иҟоу ҩба. Аркади Иван-иԥа иусура хада инаваргылан иԥсҭазаара иахәҭакуп аҿар археологиа радыԥхьалара. Ари ахырхарҭаҿы иҟоуп Аԥсны иҭҵаам аҭыԥқәа рацәаны, еиуеиԥшым ашәышықәсақәа ирыҵаркуа. 2014 шықәса инаркны аҵарауаҩ Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа дырзаԥхьоит амузеиҭҵаара амаҭәар. Ари археологиа даараӡа иазааигәоуп. Изныкымкәа Аркади Џьопуа инапхгарала астудентцәа алархәны аԥшаарақәа мҩаԥыргахьеит. Астудентцәа рзы акәзар, ари ахырхарҭа ҿыц аартыроуп, даҽа дунеиуп. Аҵарауаҩ изы иԥсҭазаара зегьы ззикыз изанааҭ ҳаԥхьаҟа иаҵагылоу ахьыҟоу игәалаҟазаара шьҭнахуеит. Ауниверситет аҟынтәи апрактикатә усқәа иахысуеит, уи Алик Николаи-иԥа Габелиа аԥхьа днаргыланы деканс иҟоу, уи агәыԥ есымшагьы иалахәуп аҭагылазаашьа аныҟоу ажрақәа, иалахәуп аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны ани Аҟәатәи абааҿы ижуан, уи ашьҭахьы Аӡҩыбжьа аԥсуа-аурыстәи експедициа иаан иҟоу аҿы иалахәуп ҳастудентцәа, ицәгьамкәангьы, иаша ҳҳәап, зхы аазырԥшқәаз ыҟоуп. Ҳаргьы уажәшьҭа ҳашьҭахьҟа ҳанхьаԥшны, ҳзыԥсахуа ауаа аҭахуп. Ҳаӷоу дзыԥсахуа даҟамкәаны аҩнаҭаҿы ҵеи даныҟамлалак, аҩнаҭа ԥхьаҟа изгауа азыҳәаны есымшагьы аҭаацәа шхәыцуа еиԥш, ҳаргьы уи ҳазхәыцуеит, иҳалшауа ала, аӡәык-ҩыџьак аҷкәынцәа ҳамч зықәхақәо Анцәа иҟынтәи иааиуа иалагеит, аха иҵегьы иҭбааны, иҵегьы иҳаҵагылаша аҿар хымԥада иаҳҭахуп. Напхгаҩык иаҳасабала, Аркади Иван-иԥа 10 шықәса инареиҳаны аус зциуа аколлектив аҿы пату иқәуп. Араҟа аус зуа аҿар инадыркны аԥышәа змоу рҟынӡа аӡәгьы машәыршақә дымҩахымҵит. Амузеи аҿы аусура дара рзы ҵыхәаԥҵәара змам аартыроуп. Араҟа еизгоу аԥсуацәа зхоу амаҭәарқәа есымшааира рымаӡақәа рыҵырхуеит. Насгьы амузеи аусзуҩцәа рзы арҭ баша маҭәарӡам. Аԥсны аҿахәы зҳәо аҭоурых иаршаҳаҭгақәоуп, рҳәоит дара. Убри аҟнытә Аркади Иван-иԥа иаԥшьигаз атрадициа бзиақәа иреиуоуп лассы-лассы амузеи аҟәшақәа рҟны ахәылԥазқәа рымҩаԥгара. Иацы еиԥш исгәалашәоит раԥхьа санааиз, раԥхьатәи ҳаиҿцәажәара, иара изҵаара хаданы ҿыц идикыло зегьы ирзықәиргыло, аҳәынҭқарратә бызшәа абанӡаудыруеи ҳәа, аԥсышәала ицәажәоз иҿы, нас иара иаразнак дыхнахуеит убри амомент. Егьыс напхгаҩыс даара даамысҭашәоуп, аусеицура мариоуп. Иагьицәгьоуп, иашоуп, нас уи аусуратә моментқәа рҿын, аха ауаҩра акырӡа илоуп. Иусушьа ибзиоуп, абри ауниверситет аҿгьы аус иуеит, абра ахәыҷқәа ааганы идирбоит, даара нас аламыс змоу уаҩуп. Коллегак иаҳасабала егьыс аԥсуаҵасгьы исҳәар сылшоит, даара нас абри аԥсуара злоу ауаҩԥсы иоуп ҳәа. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы Аркади Џьопуа аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩыс аус иуан Ҷлоутәи абжьаратә школ аҿы, анаҩс Аԥсуа ҭҵааратә институт аҭҵаарадырратә усзуҩ еиҳабыс. Урыстәылатәи академиа археологиатә институт аҟны қәҿиарала акандидаттә диссертациа ихьчахьеит. Аркади Иван-иԥа изныкымкәа ихы рылаирхәхьеит жәларбжьаратәи археологиатә експедициақәа, анаука-практикатә конференциақәа. 150 рҿынӡа аҭҵаарадырратә усумҭақәа дравторуп. Урҭ аурыс, англыз бызшәа, аҭырқәшәахь еиҭагоуп. Иара убас акьыԥхь рбахьеит 100 инареиҳаны аҭҵаарадырратә статиақәа. 65 шықәса аԥсуа изы қәра дуумзаргьы, ҵарауаҩык иаҳасаб ала Аркади Иван-иԥа ишәымҭа дҭагылоуп. Ус анакәха, ҳаԥхьаҟагьы илшо рацәоуп. Нас изеиӷьаҳшьап ақәҿиара дуқәа игәҭакқәа рынагӡараҿы. Наала Қаиԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.